Siapa sangka, hewan air seperti ikan ternyata bisa melakukan perilaku yang sangat mirip dengan batuk pada manusia. Fenomena ini bukanlah sekedar cerita, melainkan mekanisme alami yang penting bagi keberlangsungan hidup mereka di dalam air. Para ilmuwan biologi kelautan menjelaskan bahwa ikan batuk adalah sebuah refleks. Tujuan utamanya bukan untuk membersihkan paru-paru sebagaimana batuk pada manusia, melainkan untuk menjaga kebersihan dan fungsi vital organ pernafasan utama ikan, yaitu insang. Insang adalah organ kompleks dengan banyak filamen halus yang bertugas menyerap oksigen dari air. Seiring waktu, kotoran, parasit kecil, atau bahkan lendir berlebih dapat tersangkut di celah-celah insang, menghambat proses pernafasan. Untuk mengatasi hal tersebut, ikan melakukan gerakan cepat yang memaksa aliran air membalik melalui insangnya. Gerakan mendadak inilah yang terlihat seperti batuk dan berfungsi untuk menyemburkan keluar segala material asing yang menempel. Menurut para ahli, kemampuan batuk ini adalah adaptasi krusial yang memungkinkan ikan untuk terus bernafas secara efisien di lingkungan akuatik mereka.